4 niveles de potencia. Batería de última generación. Doble motor para mayor rendimiento. Potencia de aspiración de 28 litros por segundo. Potencia turbo para limpieza puntual. Bolsa filtro de 4 capas que retiene el 99,9% de las partículas de polvo. Aspira y friega de una sola pasada. Sistema de limpieza integral Cobol VK7.